Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, today's topic is about any questions. This is the last meeting before we have a midterm time. Until today, we have learned many things. From very first meeting, we have learned how to present the presentation or how to open the presentation, how to giving introductions, and then how to select the topic. Now come to the end of the presentations. How to asking polite questions. There are different ways of asking questions in English. If you want to be more polite and less aggressive, it is better to use less direct questions. Jadi dalam menanyakan question itu dalam sebuah presentasi ada berbagai macam cara. Yang pertama, kalau kalian ingin pertanyaannya itu disampaikan secara sopan, jadi pertanyaannya itu tidak agresif, dan sebaiknya gunakan pertanyaan yang tidak langsung. Jadi dalam bahasa Inggris itu makin pertanyaannya tidak langsung atau to the point, terus semakin sopan. Contohnya direct question atau pertanyaan secara langsung, to the point ya, maksudnya when do you plan to move to Geneva. Kemudian kalau misalnya kita akan menanyakan pertanyaan yang tidak to the point, nah itu semakin formal pertanyaan, semakin tidak to the point. Contoh yang tadi, jika contoh yang tadi itu direct question, maka untuk less direct question itu could you tell me when you plan to move to Geneva. Gitu ya, you can learn by yourself. Okay, lebih banyak lagi contohnya kayak gini. Kamu bisa lihat di slide di sisi kiri, direct question. Contohnya, what is the current project status? Semakin tidak langsung, kalian bisa lihat di sisi kanan, can you tell me what the current project status is? Nah, semakin tidak langsung, pertanyaan itu semakin sopan. Itu dalam konteks in English. Jadi, pertanyaan yang ada di dalam pikiran kalian dengan apa yang harus kalian sampaikan itu kemungkinan bisa sedikit berbeda. Kalau dalam konteks English, kalian harus menanyakan pertanyaan yang less agresif atau formal. Contohnya, di kolom what you think, the samples number 4, misalnya ya, will we cooperate with our branches in the UK? Nah, mungkin kalian nanti bisa menanyakan dengan format kayak gini. Perhatikan yang nomor 4. Can you tell me the cooperation between our branches in the UK with bla bla bla, misalnya kayak gitu. Atau do you mind telling me the comparison between the two firms, kayak gitu. Jadi ada semacam expression seperti yang ada di kolom what you ask, misalnya may I ask something please, kayak gitu. Jadi tidak langsung ke there are any other option, misalnya what would that mean for us. Kita tidak bisa menanyakan to the point kayak gitu, jadi harus ada basa-basinya, istilahnya gitu. Sekarang tugas kalian adalah match the questions from above to the answer. Tugas kalian adalah mencocokkan pertanyaan yang tadi di slide sebelumnya in the column what you think dengan jawaban di slide yang sedang kalian lihat sekarang. Silahkan dikerjakan in 2 minutes. Now we move to the anticipating questions. If you know your topic well and know your audiences, it is possible to anticipate most of the questions that will be asked. Oke, jadi kalau kalian
prepare sebelumnya mengenai apa yang akan kalian presentasikan, seharusnya kalian sudah mengantisipasi kira-kira audiensnya itu akan menanyakan pertanyaan apa. Jadi nanti pada saat kalian presentasi silahkan well prepare, kemudian kalian boleh menuliskan pertanyaan-pertanyaan yang kira-kira akan muncul dari teman-temannya pada saat kalian presentasi. After anticipating the question, tidak jarang juga dalam sebuah presentasi itu kalian akan diinterupsi oleh teman-temannya. Jadi how to deal with the interruption? Sometimes you may be asked question during the presentation even if you have asked the audience to wait. Some question can and should be answered quickly or you might prefer to postpone unwelcome question or comment. Jadi pada saat kalian presentasi misalnya ada yang menginterupsi, kalian boleh menjawab pertanyaannya secara cepat ya, sekilas, atau kalian boleh menundanya nanti di akhir. Itu tergantung dari kebijakan presenternya. Di slide ini ada beberapa contoh pertanyaan interupsi. Contohnya ya, if you don't mind, I will deal with this question later in my presentation. Can we get back to that a bit later? Would you mind waiting with your question until the question and answer session at the end? Jadi ini ya salah satu caranya. Kalian boleh mengatakan, would you mind waiting with your question until the question and answer session at the end? Bisakah kalian menunggu sampai nanti ada sesi tanya jawab di akhir presentasi gitu? Boleh menunda atau kalian boleh langsung menjawab dengan cepat. After answering questions, especially those that require a longer answer, it is sometimes necessary to remind the audience what you were talking about before the introduction. Jadi ada kalanya itu pada saat mereka interupsi, pertanyaannya itu panjang. Jadi silahkan peringati mereka bahwa nanti akan ada sesi pertanyaan. Atau you can say, before we continue, let me briefly summarize the points we were discussing. Atau kalian juga bisa mengatakan, so back to what I was saying about something in the end, blah blah blah, something like this ya. Jadi kalian bisa summary atau meringkas penjelasan kalian atau meng-highlight the point, and then atau kalian boleh menunda interupsinya itu nanti di akhir sesi tanya jawab. Now we come to the reforming question. Jika kalian memutuskan untuk menunda interupsi dan menjawabnya itu di akhir sesi tanya jawab, it is necessary to reformulate a question. Say it in another way before answering it. Jadi mengulangi pertanyaan dari audiensnya. This not only gives you time to think, it also allows you to make sure you have understood the question. Jadi reformulate a question itu fungsinya tidak hanya memberikan kalian waktu untuk menjawab, tapi juga untuk memastikan apakah kalian sebagai presenter itu memahami pertanyaan dari audiensnya. Kemudian yang terakhir, allow the other participants to hear the question again since there are a large or noisy audience. Jadi tujuannya apa? Mengulangi pertanyaan dari audiens itu agar partisipannya itu mendengarkan kembali pertanyaan dari salah satu audiensnya. Jadi biar mereka setidaknya getting the audience attention. Nah, caranya gimana? You can use the following phrases and the technique in the table below to reformulate questions. Caranya, contoh ya, I see, so what you are asking is about, kemudian kalian boleh mention kembali atau restating the audience question. Contoh lagi, if I understand you correctly, you want to know about A misalnya.
boleh lagi kalian mengatakan seperti ini. Okay, let me just repeat your question so everybody can hear it. Atau, if I could just rephrase your questions, so, bla bla bla, kayak gitu. Here we are, caranya merephrase the question. Contoh, in the left column, jadi pada kolom pertanyaan di question is, misal ya, negative, isn't there a better solution? Kemudian kalian boleh reformulate menjadi positive sentence. What would be a better solution? Jadi ketimbang kalian mengatakan atau menanyakan pertanyaan dan yang maknanya itu negatif, seperti isn't there a better solution, akan lebih baik lagi kalau kalian menanyakannya itu in a positive way. Contohnya, what would you be better solution? Jadi leaving out negative words such as no, never, and none. Jadi sebaik-baiknya itu menghindari pertanyaan yang negatif atau negative words. Contohnya kayak no, never, and then none. Kemudian agresif pertanyaan yang agresif itu sebaiknya tidak dilakukan. Contoh, do you honestly believe we can get the contract? Nah, kayak gitu itu kan kayak ngompor-ngompori atau apa ya istilahnya lebih tepatnya itu. Jadi kalian bisa menanyakan tapi posisi kalian itu netral. You are asking whether I think it is possible to get the contract. Jadi avoiding words which sound aggressive or have negative meaning such as honestly, really, disaster. Now comes to the exercises sessions. Okay, read the instructions and then you may open the ebook and try to did the task. Complete the dialogue with phrases from the box. Then listen and check the audio is worth you too. Okay, saya rasa sekian untuk hari ini. Sekali lagi saya ulangi, di sesi terakhir ini saya sudah menjelaskan mengenai how to asking politely and then how to deal with interruption, and the last, how to reformulate the question. Okay, I hope you did well and good luck. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.